Auðlindir náttúru landsins tilheyra íslensku þjóðinni samkvæmt nýjum tillögum að breytingum á stjórnarskránni. Lagt er til að enginn fái varanlegan afnotarétt af auðlindum og að taka beri gjald fyrir nýtingu þeirra. Lögmaður einstina sýknuði í Guðmundar og Geirfinnsmálinu segir að bjóða þurfi margfalt hærri bætur en til stendur. Ekkert formlegt tilboð um bætur hefur borist frá því sýknudómur féll fyrir rúmum 7 mánuðum. Aukin harka að færast í viðskiptastríð Bandaríkjan og Kína eftir að Bandaríkin hækkuðu tolla á kínverskar vörur. Viðskiptaráðherra Breta segir að átökin bitni á öllu heimshagkerfinu. Brögð er að því að veitt sé í leyfisleysi í Þingvallavatni jafnvel á bátum allt vatn. Veiði eftirlit verður hert í sumar. Í íslenska skálanum á Feneyjatvíæringnum baðar fólk sig í litum og tónlist rokkarana í ham. Hrafnhildur Arnardóttir shoplifter hleypti gestum inn í undraheimsinn í morgun. Komið sæl. Auðlindir náttúru landsins tilheyra íslensku þjóðinni samkvæmt tillögu að breyting á stjórnarskránni. Einnig lagt til að enginn geti fengið varanleg afnot af auðlindunum og gjald skuli tekið af nýtingu í ábataskyni. Forsætisráðherra segir að þverpólitísk sátt hafi verið að óska eftir umsögnum tillögurnar. Tæp 9 ár eru frá því boðað var til þjóðfundar stjórnarskrá þar sem rætt var innihald hennar. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra gaf í fyrra út áætlun þar sem gert ráð fyrir að stjórnarskráin verði endurskoðuð í heild á þessu og næsta kjörtímabili. Það sem við sendum frá okkur í dag í raun og veru tillögur annars vegar að nýju umhverfisákvæði í stjórnarskrána og hins vegar nýju auðlindaákvæði í stjórnarskrá. Þetta eru nú ákvæði sem hafa verið lengi til umræðu í samfélaginu og þess vegna forgangsröðum við þeim í okkar vinnu. Tillögurnar hafa verið birtar í samráðsgátt stjórnvalda og geta allir sem vilja skilað umsögn út júní. Lagt er til að ný grein bætist við stjórnarskrána sem hljóðar svona. Auðlindir náttúru Íslands tilheyra íslensku þjóðinni. Nýting auðlinda skal grundvallast á sjálfbærri þróun. Náttúru auðlindir og landsréttindi sem ekki eru háð einka eignarrétti eru þjóðareign. Enginn getur fengið þessi gæði eða réttindi tengd þeim til eignar eða varanlegra afnota. Handhafa löggjafarvalds og framkvæmdarvalds fara með forræði og ráðstöfunarrétt þeirra í umboði þjóðarinnar. Veiting heimilda til nýtingar á náttúruauðlindum og landsréttindum sem eru þjóðareign eða í eigu íslenska ríkisins skal grundvallast á lögum og gæta skal jafnræðis og gagnsæis. Með lögum skal kveða gjaldtöku fyrir heimildir til nýtingar í ábataskyni. Þá einnig lagt til að sett verði inn í stjórnarskrá ákvæðum umhverfið, að allir landsmenn beri sameila ábyrgð á því að venda náttúru og umhverfi og að vendin eigi að grundvallast á varúðar og langtíma sjónarmiðum. Forsætisráðherra átti í dag fund með formönnum flokka á Alþingi. Formenn flokkanna lögðust ekki gegn því að þessi ákvæði færu í samráðsgáttina á þessu stigi. Þau eru þetta ekki endanleg, við höfum eftir að fá að sjálfsögðu viðbrögð við þessum tillögum. Fyrirverandi sakborningum í Guðmundar og Geirfinnsmálinu hefur ekki verið gert formlegt tilboð bótagreiðslur. Lögmaður einsinna sýknuðu segir að þær bætur sem þeim virðist standa til boða séu ekki neinu samræmiðu fordæmi í sama máli. Í september í fyrra voru 5 fyrirverandi sakborningar í Guðmundar og Geirfinnsmálinu sýknaðir í Hæstarétti af ákæru morð. Forsætisráðherra bað þá í framhaldinu afsökunar og skipaði starfshóp til að leiða viðræður og sátta umleitanir við aðila málsins og aðstandendur þeirra. Síðan eru liðnir rúmir 7 mánuðir. Ragnar Aðalsteinsson lögmaður Guðjón Skarphéðinssonar segir að sú bótafjárhæð sem sátta nefndin hafi úr að móða sé engu samræmi við dómafordæmi Hæstaréttar. Það hafa ekki verið gerð nein formleg tilboð en það má lesa það út úr hinum óformlegu viðræðum að ríkisstjórnin hafi sett sér ramma eða þak og sagt við sína talsmenn þið farið ekki upp fyrir tiltekna fjárhæðir í samtölum og þessar fjárhæðir virðast upphaflega hafa verið 400 miljónir en síðar 600 miljónir. Árið 1983 voru 4 öðrum sakborningum í málinu sem sátu saklausir í gæsluvarðhaldi í alltaf 105 daga, dæmdar sem samsvarar 56 miljónum króna á núvirði, eða það bil 535.000 krónur á dag. Fyrirverandi sakborningar í Guðmundar og Geirfinnsmálinu voru alltaf 2 ár í einangrun. Það er fyrir utan fangelsisdómana sem þeir þurftu að afplána.
Miðað við þetta fordæmi Hæstaréttar væru bætur fyrir 2 ára einangrun minnst 390 milljónir króna. Háar bótagreiðslur hafa áhrif í ýmsar áttir. Það er svona hluti af fyrirgefningunni. Það er líka aðhaldið að lögregluyfirvöldum og dómstólum í framtíðinni að gæta sín betur en þeir hafa gert í þessu máli og í þeirri vona að svona endurtaki sé ekki á næstu árum og áratugum allavega. Ragnar gagnrýnir að sáttanefnd ríkisstjórnarinnar virðist hafa takmarkað umboð til að semja bótagreiðslur. Þá hafi enn ekki farið fram formlegar viðræður setts ríkislögmanns við fulltrúa hinna sýknuðu. Forsætisráðherra vildi ekki tjá sig málið að svo stöddu. Þriðji orkupakkinn er ekki hættulegu þjóðinni og snýst ekkert yfirráð yfir auðlindinni eða lagningu sæstrengs. Þetta segir sérfræðingur í orkurétti. Hann segir skilja að fólk sé varfærið en andstaða stjórnmálaflokka Alþingi hljóti að snúast stjórnmál. Utanríkismálanefnd Alþingis hefur fundað stíft síðustu daga þingsályktunartillögu utanríkisráðherra þriðja orkupakkann. Fundirnir hafa verið opnir fjölmiðlum og meðal gesta í gær voru Karl Bautenbacher, fyrrverandi forseti EFTA-dómstólsins, sem segir að synjun þriðja orkupakkans myndi stefna aðild Íslands að EES í tvísýnum. Hann segir að sennilega sé of seint fyrir Ísland að innleiða hann ekki. Þá kom Frosti Sigurjónsson fyrrverandi alþingismaður fyrir nefndina í gær, en hann leggst alfarið gegn innleiðingu pakkans. Á fund nefndarinnar í morgun kom Hilmar Gunnlaugsson, lögmaður með sérmenntun í orkurétti. Hann segist ekki ætla að gerast sölumaður þriðja orkupakkans, heldur finnst honum umræðan farin að snúast eitthvað allt annað. Þó að umræðan sé gagnleg málefni sem snúa að orkustefnu Íslands og mjög mikilvæg mál, að þá þriðja orkupakkinn einfaldlega ekki atriði eins og yfirráð yfir auðlindinni eða lagningu sæstrengs. Orkupakkinn snýst að laga ákveðnar reglur í ljósi reynslunar, þar á meðal að auka sjálfstæði orkustofnunar eða raforkueftirlitsins, án þess að hún sé á nokkurn hátt að færast undir yfirboð erlendrastofnunar. Hilmar telur engin rök mæla með því að innleiða ekki þriðja orkupakkan. Þriðji orkupakkin er enn í þinglegri meðferð, en eins og fram hefur komið eru 2 flokkar af 8 á Alþingi á mótónum. Auðvitað er þetta örugglega einhverju leiti að menn nálgast þetta mjög varfærið og ég skil það og ég gerði það sjálfur þegar ég byrja að skoða þetta. Og eru þessna kannski tilbúnari til þess að trúa þeim sem að segja þetta sé stórhættulegt. En ég, eins og ég segi, niðurstaða mín er svo að þetta sé það alls ekki. Við þurfum sannlega að halda áfram umræðu slík atriði, en þriðja orkupakkinn er ekki hættulegur þjóð og ég tel að þetta hljóti bara að vera stjórnmál. Sigmund Davíð Gunnlaugsson formaður Miðflokksins. Já, þið í Miðflokknum þið leggist eindregið gegn því að þriðja orkupakkinn verður innleiddur. Þú varst forsætisráðherra 2013-16 og Gunnar Bragi Sveinsson utanríkisráðherra á sama tíma. Af hverju gerðuð þið ekki athugasemdir þá eða reyndu með einhverjum hætta stöðvan fyrst hann orðinn stórhættulegur núna? Það voru gerðar athugasemdir þá og reyndar er þetta frá árinu 2009 þegar þetta kemur inn í Evrópuréttinn. Og íslensk stjórnvöld hafa margoft gert athugasemdir, þetta kom inn í Alþingi meðal að segja til umræðu 2016. Gerðuð þú athugasemdir þá? Ég gerði ekki sérstakar athugasemdir við þetta mál, ekki frekar en mörg hundruð önnur EES-mál, þetta kom eitthvað ekki inn í EES-nefndina fyrir 2017. Mm-hmm. Og það er mjög sérkennilegt og í rauninni bara skondið finnst mér að fylgjast með því að menn hafi ekki önnur rök fyrir innleiðingu þessu orkupakka en að það hafi ekki verið komið í veg fyrir hann nánast að hann var til að hann kom inn á okkar borð sem er 2017 þegar hann kemur inn í sameiginlegu EES-nefndina og þá var tímabært að kveða upp úr það hvort að við gætum fallist á þetta eða ekki sem að er ekki ásættanlegt að mínu mati og norðmenn höfðu miklar efasemdir afgreiddu þetta í fyrra með miklum fyrirvörum sem að svo hafa að því virðist ekki haldið. En kannski það er svona forvitnilegt að spyrja þig að þegar þú hugsar tilbaka voru það jafnvel bara mistök að þið skil af ykkar hálfu að gera ekki frekar athugasemdir á meðan þú leiddir ríkisstjórn? Nei, það er sem að segja við þig að það eru þetta fjölmörg Evrópusambandsmál sem að liggja fyrir árum saman jafnvel í áratug á þess að þau séu inn á borði hjá EES-nefndinni. Það er þar sem að menn hljóta að gera athugasemdir og stoppa mál ef á þarf að halda eða fara fram á breytingar og það gerist 2017. Þess vegna er þetta svo furðulegt. En ég hef sagt, ef að menn vilja halda því fram að ég eða Davíð Oddsson eða einhver annar hefði átt að stoppa þetta fyrir 5 árum eða 10 árum eða hvernig sem var, þá skal ég bara fallast að það ef menn geta bent á einhverju leiði til þess að menn geta gert það, gott og vel, þá voru það mistök að gera ekki. Það er réttlætir ekki að klára þetta núna. Það geta ekki verið rök fyrir Guðlaug Þór Þórðarson
að klára málið þegar liggur fyrir hvernum það er þegar það er komið til eða snendarinnar að klára það núna af því að einhverjir aðrir hafi ekki stoppað það fyrir hann þegar það var ekki eins og komið til aðrir. Já, en þið setjið þetta mál á oddinn og þú segir að það sé stór hættulegt að samþykja við innleiða þriðja orkupakkan. Við hvað ertu hræddur eða þið? Hvað óttist það gerist ef að Alþingi samþykki þriðja orkupakkan? Já, það nægir bara lesa lýsingu á tilgangi þessa orkupakka sem gengur út á að tryggja samtengingu evrópska raforkukerfisins og koma á Jú, það er nóg bara að lesa út af hvað orkupakkinn gengur. Það er aðgengilegt og höfum verið eins og ég nefndi frá 2009. En einnig, aukna samkeppni eins og það er orðað með uppbroti fyrirtækja og því að setja alla orku, sama hvernig hún verði til, í einn pott að því búinu og selja úr þeim potti á verði sem að Evrópusambandið leggur línurnar með. Yeah. Sem að þýðir það að verðið hér á Íslandi myndi hækka verulega og við verðum að eyðileggja samkeppnisforskot okkar annars vegar hvað var það verð og hins vegar hvað var það að framleiða hér umhverfisvæn orku. Við veitum það ekki allir sammálum, það bara rétt í lokin af því að setja þetta mál á oddinn. Af hverju voruð þið ekki á fundi utanríkismálanefndar í gær og við fyrir umræðum þetta mál í þingsal? Já, ef menn ætlaði að gera frétt það í hvert sinn sem vantar þingmann á nefndarfundi á Alþingi, þá veist þú að það væri tvær, þrjár fréttir á dag. Þessi fundur með þessari óvæntu uppákomu sem eru vantan átt að vera svona, já, óvæntu glæningur, var ekki á fundardagskránni. Það var allir eftir sem bestið. Það var búið til þessum miðvikudaginn. Já, það var allir þingmenn flokksins í húsi á hinum ýmsu fundum þegar þetta var og sjálfsögðu hefði minni vilja vera á þessum fundi ef þeir hefðu vitað af því. En þetta er mitt dæmi það, hvernig verður að afvegaleiða umræðana með einhverju sem að skiptir engu máli í þessu stóra hagsmunamáli þjóðarinnar, þá hljótum við að vilja ræða staðreyndir málsins. Og besta leiðin til að gera það er að skoða einfaldlega regluverk Evrópusambandsins, að hver og einn kynni sér það sjálfur og sjá við hver tilgangur með þriðja orkupakkanum er. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, takk fyrir að koma til okkar í Myndverið. Takk. Og við snúum okkur að og förum út í heim, Bandaríkjastjórn hefur hækkað tolla á kínverska vörur og aukin harka að færast í viðskiptastríð Bandaríkjanna og Kína. Fjárfestar eru svartsýnir og vikan sú versta á hlutabréfamarkaði Bandaríkjunum þar sem af er ári. Samningaviðræður fulltrúa Bandaríkjanna og Kína hófust að nýju í Washington í morgun en þeim miðar hægt og tollahækkunin ekki til þess að liðka fyrir. Innflutningstollar á vörur frá Kína hækka úr 10% í 25%. En þeir ná til tæplega helmings af heildar innflutningi til Bandaríkjanna frá Kína. Ríkin hafa skipst á að leggja verndartolla á ýmsar vörur í rúmt ár en þessi hækkun sú víðtækasta til þessa og búist við álíka svari frá Kínverjum. Og fjárfestar óttast afleiðingarnar en vikan sem nú að líða sú versta á hlutabréfamarkaði í Bandaríkjunum í ár. En hlutabréfavísitölur í Evrópu héldu sjó í dag. Die deutschen Unternehmen werden sehr stark in Mitleidenschaft gezogen. Auch das können wir schon in den Zahlen sehen, die wir für die letzten Quartale bekommen haben. Der Welthandel geht mit rasantem Tempo nach unten und das ist, wie schon immer, für die deutsche Wirtschaft ein besonders großes Problem, weil wir so stark welthandelsabhängig sind. Liam Fox, Viðskiptaráðherra Breta, deilir þessum áhyggjum. Hann staddur hér á landi og ræddi viðskipti milli Íslands og Bretlands á fundi með utanríkisráðherra í dag. En hann segir ástæðu til að óttast frekari átök Bandaríkjanna og Kína. We've already seen the effect on the German economy. That will have a knock-on effect to other economies in Europe and there can be a cascade effect in trade disputes that can take some time to be fully manifested in the global economy. That's the real worry. And if we get an effect on global GDP such that only one in three global economies are performing at or above trend, that will have an effect on everyone. Losun gróðurhúsalofttegunda dregst saman tæp 30% á næstu 15 árum gangi spár umhverfisstofnunar eftir. Losun frá iðnaði og landbúnaði og hins vegar eftir að aukast. Forstjóri umhverfisstofnunar segir einna mestu áskorunarnar liggja í landbúnaðinum. Íslendingar losuðu næstum því 5 milljón tonn af gróðurhúsalofttegundum 2017 sem um þriðjungi meira heldur en ári 1990. Og helstu skaðvaldarnir eru álver, landbúnaður og bílar. Samkvæmt alþjóðasamningum á Ísland að skila skýrslu til Evrópusambandsins hvaða aðgerðir hafa verið áætlaðar eða samþykktar til að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og framreikna áætlaða losun til 2035.
og nú hefur umhverfisstofnun skilað inn slíkri spá í fyrsta sinn. Markmiðið með þessari skýrslu að fara yfir þær aðgerðir sem að eru tölsettar, það búið að taka ákvörðunum að fara í þær, þær eru nægilega vel útfærðar og eru fjármagnaðar. Og reikna út á okkurna sviðsmynd hvað þær aðgerðir muni skila okkur til framtíðar. Þróunin meðal annars metin út frá orku og eldsneytisbám, þróun stóriði og líklegri þróun rafbílavæðingar frá Orkuveitu Reykjavíkur. Losun frá orku á að dragast saman 23% og losun frá úrgangi 28%. Hins vegar spáir umhverfisstofnun því að losun frá iðnaði fyrir utan stóriðju aukist 17% og losun frá landbúnaði aukist 5%. Í heild búist við að losun minnki 19% til 2030 og 28% til 2035. Kristín segir að landbúnaðurinn sé einn erfiðasti geirinn í þessu samhengi. Þetta mjög dreifðu losun og en þetta líka kannski það sem eru líka mikil tækifæri. Vegna skorts á gögnum var til dæmis ekki hægt að meta kolefnisbindingu eða breytta landnotkun. Því verður skýrslan gerð aftur innan árs og segir Kristín hana mikilvægt tæki til þess að sjá nákvæmlega hverju aðgerði skili og hversu hratt. Tíma ásinn sem við höfum, hann ekki langur. 2030, það bara næstu því á morgun. Forstjórar tveggja af stóru olíufyrirtækjunum taka vel í ákvörðum borgarráðs Reykjavíkur að fækka bensínstöðvum helming innan 6 ára. Bæjaryfirvöld í stærstu nágrannasveitarfélögunum hyggjast ekki beita sér fyrir fækkun bensínstöðva. Borgarráð Reykjavíkur samþykkti í gær að fækka bensínstöðvum í borginum helming innan 6 ára. Upphaflega stóð til að ná þessum áfanga árið 2030. Í dag eru 46 bensínstöðvar í Reykjavík, ein á hverja 2800 íbúa. Til samanburðar ein bensínstöð á hverja 5700 íbúa í Þýskalandi og ein á hverja 10000 í Lundunum. Þessi hérna fyrir aftan mig, en einn á Hringbraut, ein af þeim fyrstu sem á að loka. Bensínstöðvarnar eru flokkaðir í þrennt eftir því hvenær stefnt að því að loka þeim. Fyrst á að leggja niður bensínstöðvar inni í íbúðahverfum. Lokun næstu 19 stöðva þar og eftir verður ákveðin við endurskoðun deiliskipulags. Í þriðja flokki eru svo bensínstöðvar við stofnbrautir. Þær verða fjölorkustöðvar þar sem hægt verður að kaupa rafmagn, metan og vetni á bíla og önnur farartæki. Stefnt að því að árið 2040 verði engin bensínstöð í Reykjavík. Ekki stendur til að fækka bensínstöðum í Hafnarfirði og Kópavogi á næstu árum, þótt sveitarstjórnarmenn telja þeim fækki smám saman. Aðstoða forstjóra Skeljungs líst vel á áformin, þar sé sóun að hafa eins margar bensínstöðvar og verið hafa. Forstjóri N1 tekur í sama streng. Áformin komi ekki á óvart en það verða komið ljós hvort þetta tekst á 5 árum. Forstjóri Olís gagnrýnir hins vegar ákvörðun borgarráðs. En ég viðurkenni það að við erum mjög hugsi yfir því hversu hratt er alltaf að ganga í þetta og ég velti líka fyrir mér hvort að þetta sé bara raunhæf áætlun. En maður velti því fyrir sér að í landinu eru 300.000 ökutæki sem eru ganga fyrir jarðefnaeldsneyti. Þessi ökutæki eru ekkert að hverfa næstu 5 árum nema síður sé. Eftirlit með veiðum á Þingvallavatni verður hert dæmi að fólk veiði í leyfisleysi við vatnsbakkann eða telji sig mega veiða á bátum allt vatn. Það eru margir dýrindis veiðistaðir hérna við Þingvallavatn og hérna innan þjóðgarðsins eru margir vinsælir. Það er til dæmis vinsælt að standa hér og veiða í öfugsnáða. En starfsfólki í þjóðgarðinum ætlar að bretta upp ermarnar í sumar og auka veiðileftirlitið. Menn hafa verið að reyna að veiða án leyfis eða fara einhverstaðar þar sem þeir eiga ekki að vera og veiða bátum innan þjóðgarðs og slíkt. Þannig að við viljum svona hafa það alveg á hreinu hvaða reglu gilda hérna. Og við höfum núna undanferinn ár verið með mjög vaskan hóp af sjálfboðaliðum sem að sinna veiðivörslu með okkar landvörðum. Og svona þetta bara undir ágætu kontról hér, má segja. Já, veiðifélagið hefur meðal annars það hlutverk að líta eftir því að fólk sé ekki að veiða í óleyfi. Það er þannig að það þarf leyfi til allrar veiði. 18 jarðir eiga veiðirétt í vatninu þegar á meðal Þingvalla þjóðgarður en líka Orkuveita Reykjavíkur. Hún hefur leigt út veiðiréttindin til Ion Fishing EHF en félagið tengist Ion Hótelun og Nesjavöllum. Ion Fishing átti hæsta tilboð í veiðiréttindin í Þorsteinsvík til næstu 5 ára fyrir 7,2 miljónir á ári. Veiði eftirlitsmaður þeirra byrta á mánudaginn mynd á Facebook í hópnum veiðidellanir frábær af báti sem hann sagði að veiðum fyrir framan Þorsteinsvík. Fram kom að þeir væru ekki landeigundur. Miklar og heitar umræður spurðust hvort og þó hverjir mættu veiða þarna. Það er eitthvað það að fólk komi keirandi og fari bara á bakkan þar sem vatnið er aðgengilegt. Það er heilmikið fólk sem er báta. Flestir vita að þau þurfa veiðileyfi og vita að það gildir á afmörkuðu svæði.
svo svolítið af fólki sem telur sig mega veiða út allt vatna þér virðist og trublar þá kannski eða til leiðinda minnsta kosti utan síns svæðis. Helgi þekkir þó ekki til þessa tilfellis sem birt var á mánudaginn á Facebook. Eigendur hafa veiðir rétt 115 metra út frá landi sínu en hinn hluti vatnsins heitir almenningur en það þýðir ekki að almenningur megi veiða þar. Almenningur eiginlega gamalt orð fyrir svipa fyrirbæri og heitir sameign í fjöleignarhúsum núna. Þetta sameign þeirra sem eiga veiði í vatninu en veiðin alltaf best nálægt landi og þar þarf hver og einn að halda sig þar sem hann hefur leyfi til að veiða. Íslenski skálinn á Feneyjatvíæringnum var opnaður í gær. Hrafnhildur Arnardóttir shoplifter er fulltrú Íslands í ár. Hljómsveitin Ham sem semur hljóðmynd verksins hélt tónleika í opnunarhófinu. Klukkan að vera 7:30 hér í Feneyjum. Gestir eru farnir að drífa að. Það átt von á því að 500 manns leggja leið sína í opnunarhóf Íslenska skálans þar sem Hrafnhildur Arnardóttir eða shoplifter sýnir verkið Chromo Sapiens. Þetta er verk sem að er ofurnáttúra, ýktasta mynd af náttúru sem ég get búið til, held ég. Og þetta er svona verk sem að hverfist þig og þú ert að komin inn í þrjá hella. Þetta er svona leið til þess að fá fólk til að njóta og upplifa liti og þú ert svona baðaður í litum. Þú vildi fá Ham til að gera hljóðmyndina. Hvers vegna veldur það? Ham er búið að vera hljóðmyndin í stúdíónu mínu í fjölda ára. Þannig að þú veist, öll mín verk eru hlaðin af energi frá Ham. Já, þetta er eiginlega eins og séum að semja, er pínlítið eins og kvikmyndtónlist við það að labba í gegnum hellana hennar Hrafnhildur. Við vorum kannski farnir að leita okkur að svona, hvað var að segja, meira ögrandi verkefnum í listinni. Já. Vorum kannski að verða ballhljómsveit rocksins einhvern veginn. Þannig að þetta var bara fögnuður hjá okkur. Hvernig er tilfinningin á opnunardaginn? Það er æðislegt. Núna bara, þú veist, hlakka ég til að sjá fólk koma inn í salinn og sjá viðbrögð allra sem að gestanna. Ég er alveg ferlega ánægð með verkið. Það er alveg eins og ég sett upp með að gera það og það tókst allt alveg dásamlega. Þannig að þú veist, nú bara gaman. Og það verður nánar fjallað Feneyjatvíæringinn í menningunni í næstu viku. En Frakki á áttræðisaldri lauk langferð í gær. Hann sigldi yfir Atlantshafið á 127 dögum. Hann kom í landi á Martinique eyju í Karíbahafinu á lítilli tunnu sem um 3 metrar að lengd. Þar var hann húkt í nærri 4 mánuði. Hann lagði af stað frá Kanaríeyjum annan í jólum og hélt upp á 72 ára afmæli sitt í tunnunni 14. janúar. Hafstraumarnir báru hann rétt að leið yfir 2500 sjómílur. Hann segir að ferðin hafi verið erfið en ánægjuleg og það verið gott að komast heim. C'était une idée, c'était un rêve, disons. C'était mon premier livre que j'ai lu et toujours pareil, l'histoire de Bombard qui avait dit qu'une barque mise au large des Canaries arrive aux Caraïbes 3 mois après. Bon, moi j'ai mis presque 4 mois et demi, 127 jours. Mais ça s'est quand même très bien passé. Voilà, fallait laisser le faire. Je l'ai fait. Og þá að veðri. Norðvestan gola eða kald en stinningskaldi norðaustan til dálítil snjógél norðanlands sem þurrt og bjart syðra. Hiti við frostmark norðanlands en alltaf áttastig að hiti á Suðurlandi. Líkur eru þó að nætur frost í flestum landshlutum. Sigurður Jónsson veðurfræðingur hann fyrir nánar yfir veðurfréttir hér rétt á eftir. En það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem heldur utan íþróttafréttir kvöldsins hér að loknum fréttum og við skulum sjá hvað það helsta sem þar verður. Helena Sverrisdóttir og Kristoffer Eikox voru valin besta körfuboltafólk Íslandsmótsins í körfubolta. KKÍ stóð fyrir árlegri uppskeruhátíð sinni í dag. Það var ensk lið sem mætast í úrslitum Evrópudeildarinnar í fótbolta í Aserbaidsjan í lok maí. Heimsmeistaramótið í íshokki hófst í Slóvakíu í dag. Þetta á fleira í íþróttum hér á eftir. Og það voru helstu frétti kvöldsins.
Auðlindir náttúru landsins tilheyra íslensku þjóðinni samkvæmt nýrri tillögu að breyting á stjórnarskránni. Lagt til að enginn fái varanlegan afnotarétt af auðlindum og að taka beri gjald fyrir nýtingu þeirra. Lögmaður einsinna sýknuði í Guðmundar og Geirfinnsmálinu segir að bjóða þurfi margfalt hærri bætur en til stendur. Ekkert formlegt tilboðum bætur hefur borist frá því sýknudómur fjall fyrir rúmum 7 mánuðum. Aukin harka að færast í viðskiptastríð Bandaríkjanna og Kína eftir að Bandaríkin hækkuðu tolla á kínverskar vörur. Viðskiptaráðherra Breta segir átökin bitni á öllu heimshagkerfinu. Brögður að því að veitt sé í leyfisleysi í Þingvallavatni, jafnvel á bátum allt vatn, veiði eftirlit verður hert í sumar. Í íslenska skálanum á Feneyjatvíæringnum baðar fólk sig í litum og tónlist rokkaranna í ham. Hrafnhildur Arnardóttir shoplifter hleypti gestum inn í undraheimsinn í gær. Og þessu fréttatíma honum lokið og það komið að íþróttum og veðri. Það eru næst fréttir hjá okkur í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má sjálfsögðu alltaf finna inn á rúv.is.